Aneɣlaf n tezmert, Mass Ɛebdelmalek Budyaf, i d-yerzan ass n letnin 6 yennayer ar lwilaya n Tizi Wezzu, yumeṛ imḍebbren n weḥric-ines akken sbiṭar udawi imuḍan n wul igerdan neɣ cardiopédiatrie ad llin tiwwura-ines sya ar 3 cchur. Ayagi yella-d imi akk ttawilat n sbiṭar-agi igerrzen akken t-id-nwala ttwaheggan-d ala ayen icudden ar wid ara ixedmen deg-s, gar-asen imḍebbren akked imejjayen neɣ les médecins. On se donne un délai de 3 mois maximum. Je dis bien 3 mois maximum. Personnel يلزم يبدا هنا يدور. يبقى dans 2 mois يبداو هذه هنايا مع les agents de sécurité، مع les premières simulations déjà. Dans 3 mois, je reviens, je l'inaugure. نجي من Alger لهنا، نشوفوا les malades فيه ونروح fin mars. Je le dis devant la presse, hein. الله يعطيك الصحة. C'est une décision radicale. Radicale. Je ne veux pas dire historique parce que le mot, ce serait fort, mais الله يعطيك الصحة. J'espère qu'au niveau de tout le monde, de nos partenaires, de l'administration centrale, des cadres, on va être là, on va être disponible pour que tout Sbiṭar-agi n 80 yemḍarḥen yettwabna di Draɛ Ben Xedda i d-izgan 10 ikilumitren ɣef temdint n Tizi Wezzu. Syin akkin, iẓur-d Mass Budyaf asenfar n lebni n sbiṭar udawi lkunser n 140 yemḍarḥen, daymen di Draɛ Ben Xedda, ideg ula dagini yella-d leɛḍil meqqren. Ssebbat qwant, meɛna tifrat-nsent llant, akken t-id-iwekked uneɣlaf n tezmert i yennan i yimḍebbren n tkebbanit taberranit i ibennun sbiṭar-agi, akken ad ɛejlen di lxedma, u ad t-id-swejden uqbel ad ifak useggas n 2014, i lweqt ideg imḍebber-nni yeqqar alamma d yunyu 2015. Mbeɛd aya, aneɣlaf n tezmert i d wi d-ddan sebɛa inemhalen ɛlayen neɣ les directeurs centraux, yerza ar Wad Fali anda d-iwala akal ideg ara yettwabnu sbiṭar asdawi ajdid n Tizi Wezzu. D amkan anda d-yenna akken aneɣlaf amezwaru neɣ le Premier ministre Ɛebdelmalek Sellal yenna akken ilaq ad yebdu lebni n xemsa sbiṭrat asdawiyen di tmurt n Lezzayer, gar-asen win n Tizi Wezzu, i lexxer n yennayer neɣ i beddu n furar. Daymen di Wad Fali, meɛna i lǧiha nniḍen n ubrid, iẓur-d Mass Budyaf amkan anda xeznen rṣaḍat n sbiṭrat. D amkan yesɛan azal, imi d amezwaru i d-yellan i tmurt n Lezzayer akken ɣ-t-id-nnan. Syin akkin, aneɣlaf n tezmert d wid d-yekkan i tirza-agi, gar-asen ar tama lwali d uselway n l'APW, les députés d sénateur Musa Tamadar Taza, rran ɣer temdint n Tigzirt, anda yefteḥ s wudem unṣib sbiṭar n temdint, mbeɛd imi sɛawden lebni u wesɛen-t, neɣ xedmen-as l'extension. Ça, c'est pour vous. Bien la garder. I tmeddit n wass, yerza uneɣlaf n tezmert ar sbiṭar asdawi n temdint n Tizi Wezzu, anda d-iwala sserbis udawi n lemɣawla neɣ les urgences. Tirza-agi i d-yeɣlin i lweqt ideg imawlan ad kecmen ad ẓuren imuḍinen-nsen, tetbeɛ-itt-id kra n ccedda. Ayagi yella-d i lweqt ideg kra imezdaɣ beggnen-d i Mass Budyaf i sen-ismeḥsen yir lḥala ideg i ttdawin yemdanen. D tagnit anda s-nnan ḍemɛen akken ad ibeddel tilufa. I tama-s, lwali n Tizi Wezzu, Mass Ɛebdelqader Buɛezɣi, yenna-d ar umikru n Berbère Télévision akken tirza-agi tewwi-d amaynut akk d tifra n kra n tilufa. C'est déjà important de débloquer la situation au niveau du CAC, puisque les travaux étaient à l'arrêt depuis une année, donc on a pu relancer le projet, de permettre aux membres du gouvernement, en l'occurrence Monsieur le ministre de la Santé, de visiter le terrain devant contenir ou abriter le nouveau CHU de Tizi Ouzou. Il a eu à inaugurer également l'hôpital de Tigzirt. Et puis il a eu également à inaugurer le banaliseur, qui est une première en Algérie en matière de traitement des déchets hospitaliers. Et aujourd'hui, et maintenant, il est au CHU. Il a pu constater également de visu, donner les orientations quant à la prise en charge du médecin, du patient, du malade de la wilaya de Tizi Ouzou. Dites-moi, pour l'hôpital cardio, pour les enfants, pédiatrie, oui, vous pensez que le délai de 3 mois, il va être tenu ? Même si ce n'est pas tenu, il sera, Inch'Allah, tenu, même dans le cas où il ne sera pas tenu. Bon, on va différer ça d'un mois, de 2 mois, mais on le mettra en service, Inch'Allah, courant du premier semestre 2014. Je vous remercie. Je vous remercie. Tirza uneɣlaf n tezmert tɛedda i kra n teswiɛin ḥercawen akka d-twalam, meɛna tfuk di liser. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.